Nyob zoo ne yom, nyob zoo rau hnub tshiab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuj los los nag ib hnub nkaus thiab, tsis pom qab mus dab tsi li na ob peb hnub no yom. Hnub no ces kuj rov qab ncig tuaj txog pem tsev kawm ntawv no dua. Ntsia mus rau cov roob puag sab tim no ces kuj yog hais tias puab ces pw hav ces dawb pes vog xwb. Tim no yog puag tim tsuas Pham Khaum na. Thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj no mas huab cua zoo zoo thiab, uas tej phaj tej roob no los zoo nkauj kawg nkaus li os. Xws li qhov peb pom no zoo nkauj tshaj plaws li. Tab kuv tsis tshua sij hawm nyob ntev na cov phooj ywg sawv daws na, kuv yuav pais ua zog los xav tias yuav pais kawm ntawv no tab sis caij no ces lawv twb kawm pais siab siab puag pem ces yog yuav pais kawm ces yuav pais kawm toj lawm ib nrab xwb ces tej zaum ntshe tub roos tsis pais na. Ces tub roos yuav pais nrhiav zog ua lawm xwb os. Nyob tsev los tsis muaj nyiaj siv thiab ib qho ntxiv los kuj caij no tod ces kuj tsis muaj dab tsi ua lawm thiab yom. Tshuav daim nyuag teb me ntsis ntawd xwb xwb ces kuv txiv lawv mam li mus ua xwb. Es hnub no rov qab ncig tuaj txog puag pem tsev kawm ntawv no, kuj kho siab kawg nkaus li os. Yog li, yog kawm ces niaj hnub tuaj nyob ntawm no xwb. Tuaj nyob yam li yawg no kuj kaj siab thiab ne yom. Tej thaum yus nyuaj nyuaj siab ces yus xav nyob ib leeg, tab sis mas muaj tej xyoo ces yus kuj xav nyob coob leej thiab yom. Yuav txoj kev lom zem thiab tab sis mas thaum twg yus nyuaj siab ces kev lom zem los tsis muaj li os. Thaum twg yus nyiaj tag ces thaum ntawd ces kev nyuaj siab pib los lawm na. Peb tib neeg nyob no ces lawv kuj hais tias nyiaj txiag noj tsis tsau thiab. Lwm hnub yog tias yus mus pem ntuj los hais tas lus tias yus mus, yus tsis nyob hauv ntiaj teb no nqa tsis tau pais, tab sis yog tias yus tsis muaj nyiaj txiag ces zoo nkaus li tsis muaj dab tsi li thiab yom. Thaum twg nyiaj tag ces teeb meem ces tuaj zuj zus thiab qhov twg los siv nyiaj siv nyiaj xwb. Ces tub roos yuav pais ua zog lawm os cov phooj ywg sawv daws. Ces tub roos tuaj pais saib tsheb kiav puag hauv no, ib sij dhau ib lub, lub sij hawm tsis tos peb li ne. Ntsia no puag tim no ces kho kho siab kawg nkaus li. Kuj rov qab tuaj txog pem tsev kawm ntawv no tuaj saib cov noob lawv ua si pem no yom. Nyob qhov no ces view zoo nkauj heev na. Saib tim kuv qub qab no zoo nkauj tiag li. No ces twb yuav tsaus ntuj thiab nyob rau peb teb chaws Nplog no. Kuj yog tias tuaj taug kev ua si txog pem tsev kawm ntawv no thiab. Ces ib yam li puag ta ntawd kuv hais hais os, xyoo no ces kuj tsis muaj nyiaj siv thiab, ces tej zaum pais ua zog thiab yom. Nyob los kuj tsuas nyob dag dag thiab xwb, kuj tsis muaj dab tsi ua thiab yom. Tsuas tshuav daim teb me ntsis ntawd thiab xwb ces cia kuv txiv thiab txiv ntxawm Teej lawv nkawd twb ob leeg ces cia nkawd ua ne. Ces kuv kuj yuav pais nrhiav zog ua lawm. Twb xav tias yuav mus kawm ntawv yam li hais ntawd tab sis mas kuj zaum no lawv kuj kawm dhau pais deb deb lawm thiab ces yuav rov qab pais kawm los yuav pais toj ces ntshe yus kawm tsis tau thiab yom. Yog tias lawv tsis yog kawm puag nram hauv paus tuaj, kawm ib tug ntawd lawv twb kawm dhau mus deb deb puag pem ces ntshe lam pais ua zog li puav yog hais tias nws ho nyuag vaj los los yog tias lawv rov qab pawj tsham tshiab ces mam li mus kawm ne. Ces tsis no tab tom taug kev tuaj pais ua si. Ncig hauv peb lub zos, txiv ntxawm Teej Zoov Loov xyuas txiv Mos Mis puag saum no. Zoo nplua. Siab tas zog ne. Siab kiag yam li os cov tsev ob tshooj yom, los yog peb hu tias ob xab na yom. Siab li ntawd kiag na. Tsis tshuav ntau thiab, tshuav nkaus ob lub xwb yom. Ces txiv ntxawm tseem los pem xyuas txiv mos mis pem saum no. Kawg kam ces sim no yawg kuj tuaj, yawg tuaj ces yawg kaim ho pais tsev thiab yom. Tuaj tab tuaj ces yawg kaim nyob, ces no ces yawg tuaj lawv qab ces yawg kaim ho pais tig pais tsev thiab. Nkos tiag tiag li, caij ntuj nag no, dab tsi tsis tsheej li, nkos dhau li. Lub tsev no ces lub tsev uas yawg thiab yawg Kais thiab peb nyiam tuaj ua si ntawm no tshaj plaws. Thaj chaw no ces peb thaj chaw pab cam peb tuaj ua si tas li. Ces yuav luag txhua hnub li los yog ne. Tej thaum ces peb tuaj tsaus ntuj no, tej thaum ces sawv ntxov zoo nkaus peb tsis tshua tuaj yom. Ob peb hnub no yom, lub hnub tsis tshua tawm na, los nag pos huab tas li ces hnub tsis tawm li yom. Thaum mas daj mas hnub tawm puag tim lub roob no, zaj tim no tuaj. No ces qoos lis yaj yaj, nyob saum ntuj no ces qoos lis yaj yaj, qoos lis yaj coob tiag tiag. Qhov peb pom na, cov yaj yaj no ces yog qoos lis na. Yaj nplawg ntiab coob tshaj plaws li. Coob tiag tiag, lub caij no ces twb txog lub caij uas nplej txhawv ces qoos lis yeej yaj yaj no ne. Cov noob ces lawv ntsib tej ntog qoos lis. Ces cov phooj ywg sawv daws ne yom, hnub no ces kuv kuj